Estás en un sitio tropical que hace calor hartísimo, te transpira toda la cara, el cuello. Nos acaba de llegar la solución, los ventiladores de cuello que no ocupa espacio, porque lo puedes llevar acá, puedes caminar, correr. Miren, es de 3 velocidades, te refresca toda la parte de la cara, cuello. Tienes en 2 colores, tienes en color rosado y tienes en color verde. ¿Cuánto te vale y cuánto te cuesta? A los siguientes números anclados. Ya disponible, presentación.